Selamünaleyküm. Fatih Ural. Şömineyi yaktık kardeşim. Dediğinden daha fazla. Sen bu işi çözmüşsün. Bravo sana. İşin rast gelsin. Kardeşim. Şöminede ve her işinde gerçekten başarılısın. Ben senden şömine alışverişi yaptım. Ama gerçekten değer. Verdiğimiz para gani gani helal olsun sana. Şu güzelliğe bak. Bak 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 bak. Hay maşallah. Tamam kardeşim, sen bu işin profesyoneli olmuşsun. Bravo. Fatih Ural, Bursa.